Taflest akked leɛqel. Aṭas i yettxemmimen dakken ma yella ara sxedmen allaɣ-nsen neɣ leɛqel-nsen, fiḥel ma sxedmen taflest. Neɣ ma yella sxedmen taflest akked Yillu, ilaq ad rren leɛqel-nsen ɣer ṭṭerf. Di tidet, ayagi d lɣelṭa meqqren nezzeh, yerna d tin yetthuddun tudert n ṛṛuḥ. Nekni neqqar d akken amdan d aɛeqli. D aɛeqli ɣef yiwet n ssebba imi yella d tteswira n uxellaq. Ṛṛuḥ n uxellaq, ass ideg i iṣuḍ deg wanzaren-is ṛṛuḥ n tudert, terra-t yemxalaf f iɣersiwen, tefka-yas leɛqel. Ihi, leɛqel d leɛnaya meqqren deg-neɣ, tettbeggin-d tteswira n uxellaq deg-neɣ. Amek ihi mi ara ttmeslayeɣ ɣef teflest d wassaɣ akked Yillu, ad rreɣ di rrif leɛqel, nemgal? Nekk ttwaliɣ yerna lemdeɣ di Tira Iqedsen d akken simmal tettnerni teflest-inu deg Yillu, simmal lettkal-inu yettnerni deg-s, simmal iketturen n leɛqel-iw fetḥen akteṛ, simmal ttiḥliǧiɣ i wakken ad sxedmeɣ allaɣ-iw akteṛ. Ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ d akken taflest deg Yillu d ayen ara yi-d-ifken taḥawact tajdiṭ n isallen akked isefka imaynuten i zemreɣ ad sxedmeɣ s leɛqel-iw deg wassaɣ-inu akked Yillu. D acu i d lmeɛna n wayagi? Ad wen-d-fkeɣ lemtel. Ibṛahim, ass deg ussan n Ṛebbi, issuter-as-d Yillu, makken yella deg wassaɣ lqayen yid-s, yessuter-as-d ad s-yefk mmi-s Isḥaq d asfel. Ameslay-agi yettbini-d d awezɣi zdat n tmeẓla d leɛqel. Lameɛna si tama nniḍen, taflest n Ibṛahim deg Yillu teččur-it d ṭṭmana d akken Illu yezmer ad d-yeḥyu lmeggtin. Lameɛna makken i yessers asefka-agi amaynut di tegda-ines, d ayen i t-iǧǧan ad yefk mmi-s Isḥaq, yerna yettkel d akken Illu ad t-id-yesseḥyu si gar lmeggtin. Taflest tfetteḥ-d allen-nneɣ ɣef wayen yeɛnan Illu s wudem amaynut, tettak-aɣ-id isefka neɣ les données tijdidin, d ayen i yettaǧǧan allaɣ ixeddem leḥsab-is s wudem amaynut, dɣa di taggara ur tezmir ara ad d-tas teflest mgal tameẓla neɣ ad d-tas teflest mgal leɛqel. Leḥsab-agi amaynut d ayen i yeǧǧan Ibṛahim yenna i iqeddacen-nni i yellan yid-s makken i yuli ad iqeddem mmi-s Isḥaq d asfel: "Kenwi qqimet dagi akked zzayla, ma d nekni ad nali ad nseǧǧed u ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen s Isḥaq, axaṭer ttekleɣ d akken Illu ad t-id-yerr si gar lmeggtin."